Gratitude tu ki ase koile, gratitude tu Isor ke thanks dia laga manu. Sob manu kobi tu Isor ke thanks dia laga manu. Amen. Hallelujah. Ha? Itu bishi important ekta, ami khan laga Christian life te bishi important ekta topic ekta ase, kotha ekta ase. Amen. Hallelujah. Thanks dia tu sob para dangor ase de, Isor laga age de. Itu para Bible te Isor para koi ase, "Thanks dibi, thanks dibi, sob te Isor ke thanks dibi, Isor ke thanks dibi." Isor para enika koi ase. Amen. Hallelujah. Ekta manu, ekta pastor tu, puila te tai pastor thaka nai, itu time te tai tu bodmas kuri kene birai thakise, drugs khai kene birai thakise. Aro enika drugs khai kene birai kene tai jail te bi jaise. Enika time te jail te tai tu bishi drugs khai thaka aro bishi dukh pai thakise. Tu tai tu Isor ke janise. Tate para Bible ekta pai kena, Bible pai kene, Bible tu puri thakile, Isor ke thanks dibi, enika koa time te, tai Isor ke thanks dibole shuru hoise. Tai enika kurina Isor ke thanks dibo, prarthana kuribo, prarthana kuribo, enika thanks dibo, enika kurina thakise tai. Tai tate para Isor ke bi jani jaise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aro piche te tai tu enika Isor laga kam kuri kena bishi dangor dangor kam kuri thakise. Isor laga kam ministry enika kuri thakise. To ek din ekta ama tu tai laga chokra ke koti koti rakhise, rehab center te rakhise, aro ki ki dawai cholaise, ki ki kuribole, tai ke tai la bacha ke change kuribole try kurise. Hoile tai la bacha tu, tai la chokra tu change nohoi. Hoile bi, itu pastor logote itu ama tu jaise. To itu ama ja time te itu pastor para prarthana kuri kena, Isor para itu pastor ke word ekta di kena, itu pastor para tai ke koise, itu ama ke koise, "Eku bi nokobi, khali thanks dibi," koise. Hallelujah. Moi la bacha tu enika ase tu, moi la bacha tu enika bishi bia ase, nohoa ase. Hoile itu pastor para thanks dibi koise. Satan ke khitabi, itu drugs kha laga atma ke khitabole karne enika prarthana kuri dia nai. Khali Isor ke thanks dibi. Amen. Itu ama ke olop ki koise, itu para Isor laga manu khan kiba ekta koa time te ami khan serious para lobo lage. Amen. Hallelujah. To itu ama tu prarthana bi kurise, ki ki kurise, sob try kurise, hoile change kura nai to. Hoile itu pastor para kiba koise, thanks dibi koa time te. To ama ke first te to olop kiba nisna hoise, hoile tai koise, "Thik ase." Koina tai hodai ghor te jabo, Isor ke thanks dibo. Isor ke thanks dibo. Isor ke thanks dibo. "Thank you, Isor. Thank you, Isor. Thank you, moi la bacha karne thanks di ase. Thank you, moi la bacha karne thanks. Thank you, Isor. Aya, thank you, Isor." Tai enika koi thakise, enika koi thakise, enika, "Thank you, thank you, thank you." Khali thank you koi thake. Amen. Eku alak eku nohoi. Moi la bacha ke change kuri dibi, moi la family ke bless kuri dibi, moi la family ke enika kuri dibi. Tai enika laga words nokoa hoi jaise. Kile tu pastor para koise, thanks dibi. Amen. Aru etu ama tu same exactly enika hi kuri thakise. Aru piche te ketia ek din tu tai laga chokra bahar te jaise. Bahar te ja time te sati khan logote log pai kene church ekta te jaise. Amen. Aru etu church ekta te tai laga chokra tu Isor laga kotha huni kene Holy Spirit tai laga mon te ahi kene etu din pra etu chokra tu Jisu ke loi loise de. Hallelujah. Aru etu din pra etu chokra laga life tu change hoi jaise. Hallelujah. Etu chokra chari bole try kura nai to Isor laga power ketia ahise tai ke change kuri bole dise. Amen. Hallelujah. Bible te koi ase, "In everything gives thanks to the Lord," koi ase. Sob te bi Isor ke thanks dibi de, enia koi ase. Amen. Sob karne nohoi. Apni laga problem karne Isor ke thanks dibi koa nohoi de. Ami khan problem karne thanks na di to Isor ke. Hoi na nohoi? Hoile bi sob te bi Isor ke thanks dibi. Dukh time te bi Isor ke thanks dibi. Amen. Khushi time te bi Isor ke thanks dibi. Hallelujah. Praise the Lord. To Itu revelation para, itu ama sal pura, tai laga sal pura family karne prarthana kura ka tu change kura nai lo. Hoile bi thanks dia para breakthrough ahishe, Ishwar laga atma taike change kurishe de. Itu ini laga kahani nohoi, hosa laga kahani ase. Amen. Hallelujah. Itu para apni laga mon de, apni kineka Isor ke thaki ase, ami itu hudi bole mon ase de. Hallelujah. Bible de koi ase, 1 Thessalonians chapter 18 de koi ase, in everything, sob te bi, sob manu kobi to sob te bi. Ekjon ekjon ke sai na kobi, sob te bi de. Amen. Hallelujah. Sob karne nohoi, hoile bi sob te. Amen. Sob te bi, Isor ke thanks dibi na. Amen. Apni poisa thaka time te Isor ke thanks diye. Praise the Lord. Hallelujah koi. Poisa na thaka time te ki hoise? Poisa na thaka time te Isor biya hoise neki? Ha? Poisa dia time te hallelujah, praise the Lord, thank you Jesus. Poisa na thakile, poisa na thaka hoise. Face bi uthabo na para hoise enia. Bishi bhari hoi jai nisina na. Isor to change hua nai to. Isor to eneka ase to. Amen. Hallelujah. So, apni laga heart pra apni Isor ke thanks di ase na? Amen. Na apni kiba bostu karne hi Isor ke thanks di ase? Kiba saman karne hi thanks di ase? Hoile Bible te koi ase, sob te bi Isor ke thanks dibi de. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kile mane itu tu Baba Isor laga ichha ase de, Jisu Krista de koi ase. Amen. Isor laga ichha tu ki ase? Apni laga life karne apni Isor ke thanks dibi. Amen. Amen. Bishi manu prarthana kuri to, hoile bi bishi komti manu Isor ke thanks diye de. Hallelujah. Kali moi eni church laga puisa khan olop, means puisa nohoi, manu khan church te tithes offering khan di thaka tu, itu check kuri thakishe. Thanksgiving tu nai hi nai. Tithes bi ase, offering bi ase, hoile bi thanks dia tu nai. Maybe 2000 he ase naki? 2000 kiman, 200 taka kiman eneka ase de. Aya. Ami ekdom asurit lagise. Etu bi tinjon, duijon, tinjon manu para he dia laga ase. Pura sal te thanks dia laga manu tinjon, charjon he thakise. Amen. Apni laga tithes para bi apni laga thanksgiving bishi hobo lage. Etu puisa laga kotha hi nohoi. Bole ketia Isor para moi ke blessing dia ami jane na, etu Isor laga blessing ase. Amen. Aru etu blessing para ami Isor ke diye na. Hallelujah. Hallelujah. Sabi na, Isor laga blessing kiman dangor ase. Apni laga gao bhal ase no? Kunba manu lakh taka, 1 lakh, 2 lakh philai kena tai laga gao tu puila nisina bhal hobo napara hoise. Doctor para bi napara hoise. Amen. See, it's not about money. Apni laga heart, apni laga mukh. Etu first ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne Bible te koi ase, gratitude manu, thanks dia manu tu Isor ke acknowledge kore to. Isor tu kiman bi bhal ase na, Isor tu kiman bi morom korise na, etu para Bible te koi ase to. Give thanks to the Lord, for all he is good. His mercy endures forever. Amen. Koi ase to. Amen. Isor ke thanks dibi de, Isor ke thanks dibi de. Tai laga mercy karne, tai laga mercy tu ami khan deserve nokore. We don't deserve God's mercy. Mercy tu ki ase? Ami khan ki deserve nokore, Isor para etu dise to ami khan. Hallelujah. Isor laga blessing moi khan deserve nokore to. Amen. Kiman bar golti kuri ase? Kiman bar nohoa kam kuri ase? Pap laga kam kuri ase. Kurise na kura nai? Kurise na kura nai? Etu sal te apni bhabana para, kotha para, apni laga action para, apni pap kurise to. Hoile bi Isor to apni ke punishment dia nai, Isor para apni ke sajai dia nai, Isor para apni ke muribole dia nai to. Hallelujah. Hoile bi Isor apni ke jinda rakhi ase de. Isor apni ke gao bhal rakhi di ase de. Apni la hat bhanga nai, theng bhanga nai, suku ja nai. Isor apni ke bhal rakhi ase. Amen. Hallelujah. Hoile bi ami khan tu khushi nai to. Bishi manu tu khushi nai de. Bishi manu tu mon dukh ase, "Aya, moi tu etu kinibole para nai, etu kuribole para nai. Aya, Christmas te poisa bi thaka nai." Aya na, enika laga mon dukh manu bishi ase. Christmas tu jaise to, khatam hoise to. Hoi na nohoi? Hoile bi apni aru Isor tu hodai thakibole ase to. Etu bishi important ase to. Amen. Kun manu events te, program te, revival te bishi mon diye na, enika manu Isor ke bishi thanks dibole napare. Isor laga ichha te birabo napare de. Program khotom, takhan bi thanda. Program khotom hoise, thanda hoise. Program ahile garam. To enika manu tu Isor ke thanks dia laga manu nohoi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan Isor ke thanks na dise koile na complain kuribole shuru hobo. Bishi manu ami khan kiman bar complain kurise etu saal te. Bishi complain kurise to apni najanibo hoile bi Isor to sob jani ase to, record ase to, record. Isor para ami khan ke judge kuribo etu koa nohoi. Kintu apni aru moi kiman bar complain kurise, kiman bar Isor ke complain kurise ami khan. Bishi bar kurise to. Etu para aji tu saal laga last Sunday ase de. Hallelujah. Bishi manu tu birai ase. Party kuri ase. Etu bia ase naki? Nohoi, etu bia. Bishi blessing ase, enika kura bi. Hoile bi, Isor ke ahi kene thanks na dia tu sob para bia ase. Sob para bia. Etu nisna bia ami kubi nai. Ungrateful. Sabi, bishi manu na, ami khan ki, manu para ami khan ke kitiaba blessing kuri do na, poisa dise, kapra dise, kha loa saman dise, bole bishi manu tu pahori jai to. Ami khan manu ke kiman modot kuri dise, pahori jai to manu khan na, hoi na nohoi? Pahori jai na, to enika manu ke apni help kuribole mon jai na najai next time te? Mon najai to enika manu ke. Etu ke nadia bhal ase. Enika ahe, etu ke to nadia, dusra ke dia bhal ase. Kile? Ungrateful ase to. Takhan pahori jai to. Aro phutani hoi jai. Phutani hoi jai. Phutani hoi jai. Bishi manu khan enika ase. Takhan para Isor para ki blessing dise takhan ke, takhan pahori jai. Pahori jai. Poila te kinika thakise, yaad nathaka hoise. Dukh thaka time te kinika thakise, pahori jaise to. Olop bhal hoisile, phutani hoi jaise to. Olop poisa ahisile, phutani hoi jaise to. Ha? Bimar bhal hoisile, phutani hoi jaise. Nohole to, "Isor, Isor, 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 moi ke bhal kuribi, moi ke bhal kuribi." Enika koi thakise, bimar bhal hoisile, phutani hoi kena Isor ke bi pahori jaise. Bishi manu enika ase. Hallelujah. Apuni bi enika ase koile toh apuni change kuribo lage de. Hallelujah. Hallelujah. Apuni change kuribo lage. Ekjon ekjon ke kobi. Apuni change kuribo lage. Anguli dekhai na kobi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Gratitude. Gratitude protects the heart. Gratitude tu heart, moikhan la mon ke protect kuri de. Amen. Ami khan ke phutani hobole na de. Kun manu Isor ke thanks dia manu ase na, etu manu tu na phutani nohoi. Amen. Tai mon tita nokore, tai la mon tu. Hallelujah. Tai bia napai. Tai phutani nohoi, tai discourage nohoi. Amen. Kile mane tai jane to Isor para tai ke kiman morom kore. Hallelujah. Hallelujah. Isor laga morom bishi ase. Hallelujah. Isor para ami ke morom kore na ami jane to. Isor kiman morom kore. Apni bi janibo bola Isor kiman morom kore. Jane na jane? Na, najane kunba ase koile toh ahibi Bible study dibo koile toh. Jane na jane? Kiman morom kurise apni ke na? Yad ase na nai? Bhabna kuribo de, ekbar suku bon kurina, ai, bhabna kuribo, yad kineka morom kurise. Bhabna kuribo. Thanks dia bishi komti ase. Itu dibi, itu dibi, itu dibi, dibi, dibi ase. Kiman dibo? Di dise toh, aru kiman dibo? Thanks dibi na Isor ke. Hallelujah! Praise the Lord. Jisu para ki koise? Apni laga life karne chinta nokoribi, koise na. Koise na kowa nai? Ki khabo, ki lagabo, eh? Manu khan tu itu khetai ase. Itu ke khetai ase. Hey, apni jinda thaka tu sob para dangor nohoi niki? Jisu para dangor ase. Mura piche te thanks dibo paribo niki? Ha? Kali porsu bi manu murise, tai tu, "Oh, thank you, Jesus," kobole naparibo. Mon thakile bi na, mura time te na, aya, bishi manu yad ahe de. Bishi manu na muribole punchise na, etu time te yad ahe, aya, moi tu Isor ke thanks bi dia nai. Moi tu Isor laga kam bi kura nai. Aya, moi tu etu bi kura nai. Mura time te yad ahe de. Bhal time te yad nahe, phutani, phutani. Hisab bi nai. Pastor khan phone kuribo, leaders khan phone kuribo, phutani, hisab bi nai. Leaders khan, church manu khan phone kuribo, ahibi na program te, ahibi na, hisab nai. Church ke bi respect nai. Eneka bishi manu ase. Phutani te bira manu tu na, niche te jai de, niche te jai. Phutani manu. Are, iman phutani ase niki? Ha? Kunba ke koa nisina ase koile, toi ki koi ase koile, toi change kuribo lage de. Ki bhabna kuri ase ami khan nijor ke? Ha? Moi nijor ke ki bhabna kure? Apuni aji ki ase, kineka ase, etu Isor laga blessing ase toh. Isor ke thanks dibi na. Kile iman ungrateful ase? Etu para bhal toh Hindu aru Muslim khan ase toh. Ami khan Christian manu khan toh Hindu aru Muslim para hikibo lage de. Muslim khan toh pas bar pratna kure toh, tai khan toh. Ek din te pas bar pratna kure toh. Hindu khan toh morning uthile toh gao nodhulai na tai khan pratna bi nokore. Morning te uthi na pratna kure. Ami khan Christian khan toh ini kote bi pratna kuribo pare. Sunday te ek bar bi ami khan church te bi ahi kena Isor ke thanks dibo. Hallelujah. Bhabna kuri sabi ekbar. Ami hosa kotha koi ase na, thik ase na, wrong ase na, right ase? Bhabna. Thanks dia, Isor para, Isor laga blessing mon te rakha manu tu na, tai khan tu hodai Isor ke thanks diye. Tai khan jane, Isor nohoile tu moi la life tu nahobo. Tai khan jane tu. Moi bi jane de, moi na, moi nijor la life ke koi ase. Moi la life tu moi jane toh. Moi tu Isor nohoile nahobo. Moi jane toh. Olop takot ahi jaise, olop naam dangor hoi jaise, olop puisa ahi jaise. Apuni aru moi tu nijor ke, ami hi Isor ase, eneka bhabna hoi jai. Lucifer nisna na. Toi ke kun banaise yad kuribi tai ke. Lucifer bi na, tai laga sundor te, tai laga power te tai bishi phutani hoi jaise. Ami khan laga sundor, ami khan laga takot, ami khan laga power pra, ami khan laga suku bon kuri diye de. Etu yad rakhibo lage. Bible te koi ase, Colossians chapter 3 verse 15 te koi ase, "Be thankful." Hodai din Isor ke thanks dibi de. Colossians 3:15 te koi ase. Kezia, you read. Hallelujah. Colossians 3:15. Colossians chapter 3, verse 15. And And let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor, ami khan la church te sabi na. Kun bi mura nai to, ekta ama ke chari. Nohoi? Hoi na nohoi? Yes. Hoi, bimar thakise hobola, hoi, khashi sordi thakise pare, hoi, apni olop dukh paise, hoile mura nai to. Jinda ase to. Amen. Kile poisa karne mon dukh kuri ase? Kile kapra karne mon dukh kuri ase? Kile kha loa karne mon dukh kuri ase? Kile apni manu nisna kuribole napara karne mon dukh kuri ase? Apni jinda ase, etu khushi pabi na. Ek din tu Isor para apni karne rasta khulibo to. Ek din tu Isor para apni ke uthai dibo to. Ek din tu Isor para apni ke bless kuribo to. Amen. Apni thik thakibi na Isor. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thanks dia manu bishi komti ase. Gratitude open the door for more. Kun manu Isor ke thanks diye na, tai na, aru bi darja tai karne bishi khuli diye enka ase. Thanks dia manu tu manu khushi pai. Hoi na nohoi? Apni ke kiba ekta lai pata dise na, apni, "Aya, bishi thanks de," na, apni enia kura bi, apni bishi khushi pai na. Amen. Hallelujah. Next time mangso bi dibo to. Na, sister na, apni thank you moi ke bhal para bole to moi. Hosa ke eneka hobo biswas kori. Amen. Lai pata disile. Ekdum mukh para awaz bi nolai na. Mangso dile, baba. Ami khan sob bi eneka ase de. Moi bi eneka ase. Ami khan sob eneka selfish ase. Hoile bi chutu te bi Isor ke thanks dibi na. Yate style kuribole ahise koile bahar te jai jabi de. Jai na bahar te style kuribi. Lai pata disile, awaz olop para thank you. Mangso ase. Ai, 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 thank you. Na, naki nadile bi hobole thakisile. Ai, reaction to change hoi jai. Hosa na misa? Dile to bishi bhal. Nadile to enika na. Tai laga biya kinika hobo na? Itu enika nohoi na. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nadia te bi Isor ke thanks di na. Aya Isor. Thank you. Thank you, Isor. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Itu bar tu moikhan bi Christmas tu olop suka thakise, hoile moi jane Isor tu kiman bi bhal ase. Amen. Hallelujah. To, Isor para bless kura bishi ase to. Amen. Ha, hoile moikhan eku mon dukh nai. Puisa karne ya kapra karne, eni karne, ami khan bhal thaka hi etu blessing ase to. Amen. Hallelujah. Church manu khan bi eman morom para moi karne na. Bhabna bi kura nai, hoile bi Isor para tahan la mon te kotha kura. Cake hobi, biscuit hobi, na, mangso hobi, na. Enika ani, ani, ani na dise to. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Itu bar tu kinai nai de, moi mangso bi kina nai, biscuit bi kina nai, cake bi kina nai. Isor jani to. Moi yate puisa nai. Hoi ne nohoi? Hoile bi moi mon dukh kura nai. Amen. Hallelujah. Aru Isor ke moi thanks di ase, Isor ke praise kuri ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ami ekta bi olop bi mon te bhabna kura nai. Amen. Isor ke thanks dise. Hallelujah. Aji tok bi mangso khai ase, aji tok bi cake khai ase, biscuit khai ase, khatam bi nohoi de. Amen. Hallelujah. Moi la poisa para kinise koile tu 4-5 hajar kinile bi itya khatam hoi jabo lagise. Hoile bi Isor para ketia blessing diye na, etu khotom nohoi de. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Etu para aji Isor ke thanks dia laga manu bishi komti ase to. Bible te saile Jisu Krista tu 10ta manu bimar lagi na thaka, kori bimar lagi na thaka tu 10ta manu ke tai bhal kurise. Luke laga kitab te likhi na ase. Luke 17:11 to 19 te. 10ta manu ke bimar tu bhal kuri dise, hoile bi ekta manu hi ahi kene Jisu ke thanks di ase. Jisu para koise, "Noijon manu tu kot ase? Moi 10 jon ke bhal kurise nohoi. Hoile baki noijon tu kot ase?" Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kun manu Isor ke thanks diye na, itu manu ke Isor para aru bi ready kuri diye dangor blessing lobole karne. Amen. Hallelujah. Who is grateful in the little, God will bless him with the big one. Amen. Hallelujah. Moi Isor laga kam te aha time te na, moi logote eku bi thaka nai de. Eku bi thaka nai. Ekta cycle hi thakisile logote. Ekta cycle. Nothing. Amen. Hallelujah. Hoile bi aji saise koile, moi ghurai kene saise koile na, moi la life te iman blessing Isor la dise de aji. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ami deserve nokore to. Ami Isor laga blessing tu deserve nokore to. Hoile bi Isor tai bhal hoa para ami ke bless kurise to. Amen. Amen. Hallelujah. Etu para apni tu Isor ke thanks dia laga manu ase na nai? Na complain hi kuri thake, na bia hi pai thake, na Isor ke apni nabisare, enika laga manu ase? Isor para apni ke moi ke hudi ase de, Jisu para huda nisna. Baki noijon tu kot ase? Na? 10 jon ke bhal kurise to na? Noijon tu aha nai to, thanks dibole. Ekjon hi ahise to. Amen. Aji tu last Sunday ase, aji tu manu bishi ahibo lage church te bi. Hoile bi iman jone ahise. Eku nohoi. Eku nohoi to etu karne. Manu komti bishi laga kotha nohoi. Duijon manu ahile bi moi preach kuribole ase. Hoile bi kiman manu grateful ase? Aji ki bhabna kurina ahise apni khan? Bishi manu to na? Ki bhabna kurina church te ahise? Hey, aji to last Sunday ase, jabo lage de. Eneka bhabna kurina aha manu tu bishi blessed ase de. Amen. Bishi blessed hobole ase apni. Amen. Receive kuribi. Amen. Hallelujah. God will position you to receive more blessing. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Israel manu tu, takhan tu Isor laga blessing tu deserve nokurile bi, takhan kiman complain kurise. Complain opor te complain opor te complain kurise. Hoile bi Isor blessing opor te blessing opor te blessing dise. Amen. Musa ke gali dise, "Kile mohan ke yate loi kena ahise?" Isor para blessing dise. Amen. Hallelujah. Red Sea tu tai bhangai dise. Israel manu ke jabole dise. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Moikhan pani khabole nai, complain kurise. Isor para tita pani ke mitha banai dise. Amen. Takhan complain kurise, "Moikhan bhuk lagi ase, Moses, ami khan ke morai dibole anise ki na?" Isor ke gali di thakise. Isor para takhan ke manna dise to. Amen. Takhan mangso khabole mon ase. Christmas te mangso nakhai to Christmas nohoi. Eneka bi koise manu muni. Koise, "Aya, Jisu to gahori mangso bi nakhai aru ki." Amen. Hallelujah. Mangso, mangso koi thake apni khan na. Jisu to mangso nakhai. Mas hi khai. Amen. Hallelujah. Christmas te to na gahori nakhai na. Christmas nohoi. Mangso ke worship kura ase na. Jisu ke nohoi. Etu light ke bishi manu bhabna kore. Ghor bahar te light lagai ase, etu Christmas ase. This is not Christmas. Apni la mon te Isor ke jaga dibo lage. Apni la mon te light julibo lage. Bahar te nohoi. Hallelujah. Mon te andhera hole bahar te bi andhera ase de. Mon te light hole bahar te bi light thakibo. Amen. Hallelujah. Hoile bi Isor tu blessing opor te, blessing opor te, blessing dise. Isor para koise, "Napahoribi de. Apni blessing pa piche te napahoribi de." Isor para warning bi dise. Hoile bi Israel manu tu Isor ke pahori dise. Isor ke seva kuribole, Isor ke thanks dibole, taikhan pahori jaise. Hallelujah. Ami khan bi enika hoi jabo. Isor ke thanks dia tu etu feeling nohoi de. It's a choice. Hallelujah. Apni feel kuribi, nokuribi, hoile bi apni Isor ke thanks dibo lage. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Apni ketiaba tu bhat khabole mon thakile bhat tu khai na? Khai na nakhai? Khai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Enika nisna. Apni Isor ke bi hodai din thanks dibo lage de. Bible te koi ase, "In everything give thanks to the Lord," koi ase. Amen. Sob te bi Isor ke thanks dibi. Sob karne nohoi, hoile bi sob te bi. Kile Isor tu faithful ase. Amen. Amen. Sabi, apni laga life ketia change hobo? Apni laga pastor tu apni laga mon najane. Hoile bi Isor apni laga mon jane. Apni Isor ke thanks dia ase na dia nai? Hallelujah. Hallelujah. Thanksgiving tu it's an act of faith. Amen. Thanks dia manu tu na biswas kura laga manu he thanks dia ase. Hallelujah. Hallelujah. Jisu Krista ketia na kiman ta roti aru kiman ta bread tai manu ke khilaise? Kiman ta roti aru kiman ta bread? Kiman ta mas aru kiman ta bread? Ha? Five loaves and two fish. Amen. Hoile bi Jisu Krista etu khila time te, cho, manu ke khilai dibi koa time te, tai khan tu, "Pasta roti aru mas duita ase." Tai khan tu enika koise. Hoile Jisu ki koise? Jisu tai etu ke loi kena tai Baba ke thanks dise. Amen. Aru ketia tai Baba ke thanks dise, etu pasta bread, duita mas para 20,000 opor manu ke khilaise de. Amen. Apni logote komti thaka para apni Isor ke komti thanks di ase? Ha? Moi tu poisa komti kama ase, para moi Isor ke thanks tu komti dibo. Enika ase naki? Oh, moi tu dukhiya manu ase, etu para Isor ke thanks nadile hoi jabo bola. Kun manu mon te thanks diye na, tai bahar te Isor ke thanks diye na. Hallelujah. Bole kun manu Isor ke mon te thanks nadiye, tai bahar te bi Isor ke eku dibo napare. Amen. Hallelujah. John chapter 6 verse 11 te Jisu Krista iman manu ke khilabole parise. Kile ka? Tai Baba ke thanks dise. Apni ketia thanks dibo na, etu to multiply hoi de, multiply. Multiply hobo. Apni la 1 taka tu 100 taka hoi jabo. Amen. 100 taka tu 1000 hoi jabo. 1000 tu 10,000 hoi jabo. 10,000 tu lakh hoi jabo. Amen. Isor laga kingdom tu enika ase de. Amen. Amen. Hallelujah. Etu para apni laga life te dukh ase koile bi, apni laga life te bimar ase koile bi, apni problem te ase koile bi, apni tu kinika thaki ase? Apni Isor ke thanks dibole shuru kuribi. Isor ke thanks dibi. Isor ke praise kuribi. Tai ke worship kuribi. Amen. Hallelujah. Etu biya tu change hoi jai. Amen. Hallelujah. Apni laga focus tu apni laga problem te nohoi kene Isor logote thaki to. Hallelujah. Hoile bi apni laga focus tu apni laga dukh te, apni laga problem te ase koile tu na, apni tu na Isor ke thanks dibo naparibo de. Amen. Hallelujah. Ami khan bishi bar mon dukh hoise, Isor ke thanks dibole napara hoise. Mon dukh hoi jai to. Kile ami khan laga dukh ke hi sai ase to, problem ke hi sai ase. Hallelujah. Aya, moi tu iman kamti ase. Aya, moi tu enika ase. Aya, moi tu enika dukh ase koile, apni Isor ke thanks dibo naparibo de. Hallelujah. Hoile bi apni ketia Isor ke thanks dibole shuru hoi, apni laga dukh bi pahori jai, apni laga problem bi pahori jai to. Hallelujah. Isor para apni ke upor te birabole dibo to. Amen. Hallelujah. Problem laga niche te birabole na dibo de. Amen. Thanks dia manu khan to problem laga upor te birai. Amen. Apostle Paul aru Silas tu, tai khan tu mar khaise, dukh paise, tai khan ke jail te halise, hoile bi tai khan Isor ke thanks dibole, Isor ke praise kuribole, worship kuribole, tai khan rukha nai. Hallelujah. Ami khan tu olop kiba hoile Isor ke worship kuribole pahori jai. Olop kiba hoile tu ami khan Isor ke yad bi nai. Hallelujah. Hallelujah. Hey, apni khan change kuribo lage de. Apni laga mangso laga kotha namanibi. Apni laga ichha de namanibi. Hoile bi Holy Spirit, Isor laga atma ki koi ase, etu logote sensitive hobi. Be sensitive to the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Apni laga life bodli hobo. Apni problem laga upor te birabole paribo. Bimar laga upor te birabole paribo. Satan ke niche te rakhibo, apni upor te jabo de. Amen. Hallelujah. Hoile bi apni laga problem ke sai thakile apni mon dukh hobo, discourage hoi jabo, Isor ke bi biswas komti hobo, aru manu ke bi biya pabo, Isor ke bi biya pabo. Hosa ase na misa ase? Hosa ase na hosa ase? Hosa ase to. Amen. Etu para problem ke nasabi na. Isor ke sabi na, Isor para apni ke jinda rakhi ase to. Aru Isor ke sabi na, Isor to apni laga hath theng bhal rakhi ase to. Hey. Apni laga hath bhal ase. Kiman manu laga hath bhal ase, sabo ekbar. Je, apni laga hath to uthabo lage. Enika ase naki? Hey. Kunba ase naki moi laga? Nai to. Oi, pani bena khai ase ta. Hath karne thanks dise Isor ke? Apni laga hath karne dia nai na? Aji para dibole shuru kuribo de. Hey, pani uthai na khabole pare ase na? Hoi na nohoi? Ha? Ama, pani. Eneka kuri ase to? Ha? Kuri ase eneka? Apni ama, oh, moi bacha. Hath bhal ase to? Ha? Etu hath para Isor ke thanks dibi na. Hath uthabi to, bole, sob manu hath uthabi. Worship te hath uthabi bole. Hath te 50 kg thaka nisina na. Kineka manu ase apni? Hallelujah. Hath para pani khabole pare ase to. Hey, kunba manu to hath uthabo na pare de. Kunba manu to hath uthabo na pare to. Moi hosa koi ase de. Stroke manu to hath uthabo na pare to. Hoi na nohoi? To worship te hath uthabi to, nohona nisina. Aru duibar bi kole, hath uthabi to, na, ekdam manu ke sai thake. Hath uthabi koile hath uthabi na. Kile hath nuthai? Apni Isor para dangor niki? Hallelujah. Aya, apni laga hath para bhat khabole pare ase, sabi na, kiman bi khushi ase. Aya, thank you, Isor. Amen. Nohole to apni laga ama para khilai dibo, ha. Khabi na. Ama para khilai dia laga bi dikhi ase na moi. Hath bhal ase to. Hath uthabi na Isor karne. Kile iman phutani ase? Ego, ego. Apni ego ase. Worship te hath uthabi to. Ami ase. Eneka nohobo lage. Apni laga hath bhal rakhi ase to Isor para. Bhat khabole, kam kuribole, Isor ke worship kuribole, hath utha tu worship ase to. Amen. Amen. Hallelujah. Thank karne thanks dise na dia nai Isor ke? Nohole manu to apni ke bukhi na punjabo to. Ha? Church te kunba para punjaise niki bukhi kena? Enia wana bukhi na punjaise? Hey, come on. Kun bi bukhi na punjai na to? Hoi na nohoi? Hath theng bi thik ase. Ami khan eku problem nai, bimar nai. Hoile bi ami khan paralyze lagi ja nisina na. Church te ahibole bishi alsi. Paralyze thaka nisina, theng tu nochola nisina na. Sunday hoile jam hoi jai. Sunday hoile na, theng tu jam hoi jai, aru bimar ahi jai theng te. Hallelujah. Aya, Isor. Thanks di ase de. Moi la theng bhal ase. Aya, manu tu etu theng lobole mon to. Manu tu birabole mon ase to. Hallelujah. Hoile moikhan tu theng thakile bi paralyze bimar thaka manu nisna, bimar manu nisna ekta jaga te bohibole mon ase. Kineka manu ase apuni, moi bhabna kuri sabi ekbar na. Apni la hat bhal ase, theng, suku bhal ase. Amen. Suku dikhi ase to, mane baba tu suku operation kuri na ahise olop din age. Chasma bi iman hero nisna lagai na church te bi ahise. Amen. Aya, thank you, Isor. Moi laga suku karne. Amen. Amen. Thanks dibi na, Isor tu. Aya, tai tu suku bi dikhi ase, hat bi bhal ase, theng bi bhal. Hoile bi kile iman alsi, Isor bi bhabna kuri ase to apni ke sai kena. Etu manu tu. Na, apni laga hat, theng, suku, apni laga life karne Isor ke thanks dibi, Bible te koi ase to. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thanks dia manu laga life change kuri de. Amen. Thanks dibi. Complain nokuribi, moi laga life enika ase, enika. Hoi, ase, thakibo pare problem. Hoile bi Isor ke thanks dibole shuru kuribi to, apni la problem tu problem nohoi jabo de. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Isor tu thankful heart ke bishi khushi pai to, complain kura kura. Amen. Hallelujah. Pata thaka time te bi Isor ke thanks di kena khabi de. Amen. Pata thaka time te tu ami khan first, aji tu sabji bi bhal nai, enika nokobi. Amen. Aya, apni tu khabole pai ase to. Kunba manu tu khabole nai to. Na? Hoi na nohoi? Apni tu Christmas te dress nai kena para moi church bi najabo de. Moi tu kapra nai, Sunday te bi church bi najabo. Enika ase to bishi manu. Hey, jai kena na, bhikari khan ke sai sabi. Kapra bi nai, ghor bi nai. Carton para he ghor banai na ghumai ase. Blanket bi nai. Kiman ta blanket loi ase? Duita, tinta loi. Iman moja para ghumai ase to. He? Ami jani ase, ami khan ghuma jani ki moja para ghumai. Blanket mosto dangor loi na ghumai, gorom para ghumai. Manu bahar te ghumai ase de. Blanket bi nai. Ghor bi nai. Manu ke bhabna kuri kena Isor ke thanks de. Manu la life ke dikhi kena, aya Isor, ami tu tai para bishi bhal ase. Thank you. Enika kobi na Isor ke. Hallelujah. A gratitude heart serves the Lord. Amen. Kun manu Isor ke thanks diye na, tai tu Isor laga kam kore. Amen. Isor para apni ke talent di kena ase no. Apni la talent para Isor laga kam kore. Amen. Isor para talent dise na dia nai? Dise to na. Apni guitar bajabole jani ase? Gana kuribole jani ase? Prarthana kuribole jani ase? Isor ke serve kuribi. Amen. Hallelujah. Isor aru blessing dibo de. Amen. Bible te saile ami khan Peter tu Luke laga kitab te, Luke chapter 5 te ami khan saise koile, Luke chapter 5, 1 para 11 te purise koile, tate ekta bhal kahani likhi kena ase de. Ekdom khushi pai moi etu kahani tu. Peter tu rat bhor tai mas marise. Pura rati mas marise. Iman expert manu. Hoile bi tai mas pa nai de. Hoile bi Jisu tai laga boat te ketia ahishe na, Jisu para koishe, "Etu side te maribi jal." Amen. Aru tai ketia Jisu laga kotha manishe. Amen. Hallelujah. Tai laga jal bi bhangibole shuru hoise, iman bhorta mas paise. Amen. Hallelujah. To aji saise koile Isor laga blessing apni laga life te bishi ase no. Amen. Aru Jisu para tai ke koise, "Peter, itia para apni Mas nohoi, kintu manu ke dhora laga manu hobi de. Amen. I will make you fishers of men. I will make you, sob manu kobi, I will make you fishers of men. God, make me a fishers of men. Amen. Hallelujah. Isor ke seva kuribi. Amen. Hallelujah. Apni la gaon te bishi takot ase koile toh church te bhari kam para modot kuribi. Hallelujah. Church jharu maribi, sapha kuribi. Hallelujah. Amen. Isor ke serve kura toh bishi blessing ase. Brother Jane pra ahi kena etu din te tai sapha kura din te aha nai, kintu tai alag din, next din te ahi kena tai bathroom khan bi, window khan bi tai sob sapha kurise. Ami toh dikha nai, hoile manu pra ami ke koise. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tai ke kun bi koa nai, sapha kuribi na. Hoile bi tai kene sapha kurise. Amen. Isor toh khushi pai toh. Khali church te uthi kena prarthana kuribo, special number dibole mon manu la osor te. Hoile bi church te modot kuribole mon nai. Apni kam te modot kuribole mon nai, thik nai toh etu toh. Na? Pulpit te toh sob manu dikhi ase toh. Kitchen te kam kuri thaka manu kun bi nidikhe toh. Latrine bathroom te kam kura manu kun bi nidikhe toh. Youth church te bishi ase toh, moikhan church te bi. Amen. Hoile kiman youth ahi ase? Na? Nahi toh. Church laga kam ase koile toh Albini, Priscilla, Kezia, etu khan he ase toh. Ha? Ki hoise? Pet bikhaise. Kunba toh bimar hoise. Kunba toh school te ase. Kunba, are? Kineka manu ase? Hikibi na. Apuni toh Isor ke thanks dia laga manu nohoi toh, eneka hoise. Ha? Isor para hat theng bhal dise, gao bhal dise, life bhal dise. Church te serve kura toh, Isor ke serve kura toh, etu nishina blessing nai de. Etu nishina bless. Apni laga church te faithful thakibi. Apni laga girja te faithful kuribi. Amen. Hallelujah. Hey, apni laga hat theng toh biya nai toh. Hilabo napare. Lula nishina, lengra nishina. Na? Eneka ase naki? Nai toh. Kam kuribi na. Jawan time te kam nukurile, buri howa piche te eneka kuribo. Buri howa piche te naparibo toh. Bura howa piche te naparibo. Itya hat theng bhal ase, cholabi na. Isor karne muchibi na, sapha kuribi na, kam kuribi na. Pastor khan nukuribo toh etu khan toh, member khan kuribo etu khan toh. Leaders khan nukuribo, member khan kuribo. Member laga kam ase, hudibole karne, "Pastor, moikhan ki kuribole paribo?" kobi na. Amen. Hallelujah. Church sapha kura bi ministry ase de. Khali pulpit te preaching kura toh ministry nohoi. Ami khan la church te notun time te toh ami khan para he sapha kurise toh. Latrine bi, bathroom bi, jharu sob ami khan kurise. Member ahise, etia toh member khan sabo lage toh. Amen. Hallelujah. Hoile bi ami khan bishi manu toh bhabana nokore toh etu ke. Hoile Bible te Peter toh sob chari kene Jisu laga piche te jaise de. Verse 11 te ki koise? So when they had brought their boats to the land, they forsook all and followed Jesus. Apni Jisu ke follow kuri ase na kura nai? Ha? Ami etu hudibole mon ase. Isor laga blessing apni laga life te kamti nai. Bishi ase, moi dikhi ase. Isor laga life blessing. Amen. Apni logote puisa ase, hoile bi apni puisa para apni Isor ke serve kuri ase na kura nai? Sob manu missionary la kam kuribo napare toh. Hoile bi apni tu pastor ke dibi na, etu evangelist ke dibi na, etu mission laga kam te dibi na, youth program te, Bible school te dibi na. Kile konjus kuri ase? Kile apni laga puisa tu apni lukai kena na, kunba jaga te rakhibole mon ase? Apni bimar hoise koile tu na, kandi kandi kena apni doctor ke dibo. Hosa koise na nai? Kiman bar dise doctor ke? Bhal lagise na, khushi lagise na, thanks koise na, etu time te mon dukh hoise? Doctor ke dia time te keneka lagise? Hindi kurna na, green wala note tu, etu green thaka, matha taklo ekta thakise na, chashma lagai na. Dise na, kiman bar dise? Bhal lagise na, bhal laga nai to? Amen. Hallelujah. Apni laga poisa para Isor ke serve kuribi na. Isor laga rajyo dangor kuribi na. Hey, kile prithibi laga saman te bishi poisa philai ase? Ha, kam nai to. Apni murise bole loi na jabo na pare bole. Apni laga poisa, apni ki koi ase, moi laga poisa koi thaka bi, itu bi loi kena jabo na paribo. Poisa ke Isor para bishi morom na kuribi na, Isor ke bishi morom kuribi. Dibi na church ke, lagi to, poisa lagi to. Hey, poisa lagi to. Isor laga kam kuribole poisa lagi de. Dukh para Isor laga kam kuribole na pare to. Hallelujah. Isor para poisa di kena ase na, dibi na, ila poisa. Apni atma bachabo to. Amen. Hallelujah. Ami khan to bhat nakhabo naki? Ghas khabo naki? Khabo na paribo. Olop to khabo paribo de. Na paribo no. Pathor bi khabole na pare de, nohole pathor bi khabole thaki jabo na. Hosa koi ase. Pathor bi khabole thakise. Manu tu gari kinibole mon ase. Building ghor dangor dangor banabole mon ase. Sona chandi kinibole bishi mon ase. Hoile bi missionary laga kam te, Isor laga kam te dibole mon nai. 10,000, sob manu koile 10,000. Nagaland te ami khan laga forefathers khan 10,000 missionary pathabo koise, aji tak bi 1,000 bi puncha nai de. 1,000 bi puncha nai. Kile? Poisa nai. Poisa ahile ami khan Isor ke yad nahe to. Gari kinibole yad nahe. Oh, etu dress to dikhise na? Online te na? Order dibo. Fridge kinibo. Fridge to. Gari. Aya, etu hi kinibole. Dunia laga saman tu atma bachai ase naki? Bachai ase naki? Nai. Lagia la saman tu lobo lage. Hoile bi bishi manu tu itu ke he bishi important diye to. Isor laga kam te modot nokore, Isor laga kam te nade, aru itu te modot di ase, itu tu ene misa misi apni rakhi dia nisna ase no. Eku kam nai na. Isor laga kam te dibi na. Missionary bishi olabo. Amen. Bishi missionary olabo to. Jisu para ki koise? Kam kura manu karne prarthana kuribi koise na. Hoi na nohoi? Kam kura manu tu bhat nakhai kena Isor kam kuribo napare. Amen. Ami khan poisa nai, nohoi, poisa ase. Hallelujah. Itya bank account sob la check kure na, moi na kotha kotha. Kotha kotha. Moi para na atma te jai kena apna bank account check kure, sob la bank account check kuribo. Sabo to, itu poisa iman ase. Ine koa ase de. Kotha la kotha. Nathakishe koile to eku nohoi. Isor jani ase to. Isor jani ase to apni nai. Dibole mon. Hoile bi apni khan bishi manu thaki kena bi nadiye to. Thakile bi nijor karne hi apna ase to. Church karne, Isor karne. Ek din tu na, Isor para na, apni kineka poisa cholaise, Bible te likhi ase de. Kineka poisa cholaise, Isor para tu account lobo de, ek din. Judgment laga din te. Biswas manu bi judgment te ahibo, aru anbiswasi khan bi ahibo. Etu time te Isor para record kuri kena rakhi ase. Ami khan church te tithes thik para dile na, ami khan la church tu bishi bhal jabole ase aru bishi kam kura manu bi rakhibole pare. Amen. Khali hardly charjon pasjon manu hi tithes diye. Amen. Hallelujah. Tai khan Isor ke bhabna nai, nijor lagai bhabna ase. Ami kun ke bi condemn kuribole karne koa nai, hoile bi etu hosa ase, truth. Truth. Hosa tu tita ase de, hoile bi etu ke digest kuribo karne bishi mitha ase. Amen. Hallelujah. Ami khan la member tu iman bishi ase to. Charjon, pasjon pra tithe dile church cholabole paribo na naparibo? Ha? Naparibo to, kile nadiye to? Dibi na. Sorom nai. Baptist la church te na, eneka gali khabo de. Aru na, etu secretary tu na, koi. Tithes ahise de, ase, eneka dibo to. Moi hosa koi ase. Most of the churches, they do like this. Hoile ami khan ketia bi, we believe that manu mon para dia tu hi bishi blessing ase. Bishi church khan tankha pa logot logot tahan tithes kati diye eneka ase. Hoile bi ami khan biswas kore, mon para dia manu bishi. Isor kam kuribole bishi ase to. Sabi na, youth khan laga program kurise, kiman youth khan ahi kena blessing paise. Hoi na nohoi? Kiman youth khan Isor janise. Etu ki para kurise? Puisa para kurise to. Youth khan bechara khan 100 100 taka dise. Kunba to dibole mon thakise, hoile thaka nai to. Etu para program te bi aha nai to. Na, etu khan ke sponsor kurile to ahibole thakise. Na, ahibole thakise. Kunba to nai to, puisa nai to, Isor la kam kuribole. Amen. Moi olop lamba jai ase, hoile bi etu apni khan ke Holy Spirit para koi ase. Amen. Sob chari kena ek din jabole. Etu time te yaad kuribo. Moi Isor karne hi kurile bhal thakisile. Moi Isor karne etu mati tu na, moi la mati tu dile bhal thakisile. Moi la gari na, moi la gari tu moi manu ke bohabole mon jai na. Church khotom howa logot logot, maiki bacha logot, gari. Church member ekta ke bohai na punchai dibole bhabana nai to. Ama ekta buri ke bohai kene punchai dibole bhabana nai to. Maiki mota loise. Are, ami khan la church te gari bi ase to, etia to Isor morom para. Amen. Hallelujah. Hoile bi apni laga gari para Isor ke serve kure ase na kure nai? Ha? Serve kuribi na. Isor para dangor gari dibo. Bhal wala dibo na. Amen. Amen. Apni logote ki ase, etu para Isor ke serve kuribo to, Isor aru bi bhal wala, aru bi dangor wala, sundor wala Isor para dibo de. Hoile bi ekta chutu tina nisina thaka bi etu bi apni na manu ke chubole bi dibole mon na thaka. Na eneka ase tu na, etu bi jai jabo. Jai jabo. Hosa koi ase de. Moi Bible te eneka likhi ase de. Moi misa misi koa nai. Be grateful to God. Isor para apni ke blessing dia bishi ase. Kunba manu to moi khan la church te bishi dur para ahe. Na, bishi dur para ahe. Hoi na nohoi? To tahan ami bi bhabna kuri ase, aya, mohan bi bus kinile kiman bhal na. Biswas kuri ase na. Biswas kuri ase na. Hoile bi, kunba to kobo lage na, "Pastor, moi bus karne 50,000 dibo de." Kunba. Kobi na, amen? Kunba koa nai. Ki hoise? Gari lobole mon ase to church karne. Member khan ke bukhibole. Sob member hojai poisa nai. "Pastor, moi 50,000 dibo. Moi 10,000 dibo. Moi 5,000 dibo." Eneka kobi na, amen. Ki ase 10,000 aru 5,000? Hoile apni ki dise, Isor para etu ke likhise de. Aru good and faithful servant. Hey, apni bishi bhal thakise de. Prithibi te bi apni para eneka dia tu moi likhi kena ase de. Amen. Thankful manu, Isor ke hodai tai laga blessing para, tai laga life para, tai laga puisa para, tai laga takot para, tai laga talent para Isor ke serve kore de. Amen. Sob chari kena Isor ke serve kore. Hallelujah. Hallelujah. Etu para Isor laga blessing apni count kurise koile, borta ase, bishi ase de, apni la life te. Etu para apni la life te Isor para ki dise, etu para Isor laga kam kuribi to. Hey, Itu Isor aro bishi double kuri dibo. Bishi blessing ani dibo de. Amen. Amen. Ami challenge kuri ase aji apni khan ke sob ke de. Apni logote Isor para ki di kena ase na, itu para Isor laga kam kuribi. Isor laga kam kuribi. Poisa hoise koile toh poisa para. Takot hoile toh takot para. Na, talent hoile talent para. Gari hoile gari. Ki di kena ase, itu Isor ke dibi toh. Sabi, apni laga life te kiman Isor para blessing dibo. Kiman khushi dibo de. Aya, manu ke dibole para nisna khushi aru nai de. Hallelujah. Ami etu experience kurise de, moi laga life te na. Manu ke dia time te na, manu laga face te khushi aya na, aya, etu eman dangor ase. Baba Isor tu mohan etu kuribi koa ase. Apni, oh, Christmas cake, aya, oh, mangso khabra. Bole kunba manu tu eku bi nai. Khaba bi nai. Sabji kinibole bi nai de. Khali apni hi khushi nohobi. Manu ke bi khushi ani dibi na. Hallelujah. Be thankful to God each and every day for everything. In everything, be thankful to God. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ahibo sob manu prarthana kuribo. Hallelujah. Baba Isor, apni ke bishi thanks di kena prarthana kuri ase. Prabhu Jisu, apni laga naam ke ucha mahima aru dangor kuri ase. Hallelujah. Shandaraba shikalaba. Shandere mama mama mama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Baba. Apuni kiman bhal ase. Apuni kiman bhal ase. Oh, Rabba Shidala Mama. Shori Kalaba. Shakalaba. Shandere. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Baba, apuni ke bishi thanks di ase de. Apuni ke praise kuri ase. Apuni ke worship kuri ase. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Baba. Apuni ke bishi thanks di ase. Baba Isor, apuni laga naam ucha mahima kuri ase. Hallelujah, hallelujah. Come on, church, come on, hallelujah. Apni laga problem ke nasabi, apni laga dukh ke nasabi, apni laga bimar ke nasabi. Isor ke thanks dibole start kuribi. Isor ke thanks dibi. Sob dibi, sob dibi. Oh, Isor ke thanks dibi. Thanks dibi. Isor ke thanks dibi. Come on, hallelujah. Just thank God. Thank God. Thank God. Hallelujah. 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 Thank God. Thank God. Thank Jesus. Thank Jesus. Thank Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shakababababa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Baba. Thank you, Isor. Apuni laga blessing kiman dangor ase. Hallelujah. Apuni laga morom kiman dangor ase. Aya Isor, Baba, apuni ke thanks di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni ke dhanyabad di ase de. Baba Isor, apuni laga blessing sob karne apuni ke thanks di ase. Hallelujah. Ahibi, moi laga piche te prarthana kuribi. Baba Isor, apuni ke bishi thanks di ase. Pohila to moi laga life karne, moi laga jiban karne, moi laga hat karne, theng karne, moi laga gaon karne, moi laga suku karne, sob karne moi apuni ke thanks di ase. Baba Isor, ami bishi khushi pai kena apuni ke thanks di ase. Moi laga gaon tu eneka bhal rakhi dia tu bishi apuni ke thanks di ase de. Baba Isor, aya, moi laga life te apuni laga blessing tu kiman bi dangor apuni para dishe. Moi laga life karne, moi laga family karne apuni ke thanks di ase. Moi laga bacha khan karne, apni ke thanks di ase. Baba Isor, apni ke moi laga kha loa karne, moi kapra bi ase, ghumabole jaga bi ase, ghor bi ase, family bi ase, morom kura manu bi ase, church bi ase. Etu sob karne ami apni ke thanks di ase. Baba Isor, kunba manu tu enika bi nai, khabole bi nai, thakibole bi nai, kapra bi nai, hoile bi tai khan para ami tu bishi bhal di ase. Etu karne moi laga mon para apni ke bishi thanks di ase. Aru aji bi apni la kotha para moi hikishe, moi tu moi la life tu hodai din sal pura tu apni ke thanks dibo lage, thanksgiving dibo lage. Kile mane moi la life tu khotom hoa piche te apni ke thanks dibo naparibo. Jinda thaka time te hi Isor apni ke thanks dibole paribo. Etu karne moi pratna kuri ase, Baba Isor, moi la life tu aji para ekta thanks te bira laga manu. Hodai din sob te bi apni ke thanks dia la manu kuribole karne dibi de. Baba Isor, apni ke bishi thanks di ase. Moi la life karne, moi la blessing karne. Hoi, kunba saman khan tu, kunba bhabna khan tu kuribo naparile bi, nohoile bi, eku nohoi, moi apni ke thanks di ase. Moi mon chinta nokuribo, moi mon te bia napabo, moi discourage nohobo, hoile bi moi jani ase, apni para moi karne bishi dangor blessing rakhi kena ase. Ami biswas para receive kuri ase. Thanks di kena etu prarthana Jisu Krista naam te mangi ase. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Samne Brother Jane laga ghor.